Ee wonnerschéine gudden Owend. Hei ass eis Emissioun vum éischte Februar 2020 an déi steet am Zeeche vun den Neijoersreceptiounen. Nieft der traditioneller Receptioun fir d'Gemengepersonal, wou och all d'Éierunge virgeholl ginn, gi mer dann och nach op den Empfang fir d'Associatiounen aus der Gemeng Mamer. Hei ass e Live-Matausschnëtt aus drem Centre Culturel Kinneksbond vu Mamer. Och dëst Joer huet direkt an der éischter Woch vum neie Joer déi grouss Receptioun fir d'Mataarbechter aus der Gemeng Mamer am Centre Culturel Kinneksbond stattfonnt. Wéi an de vergaangene Joren goufen déi Leit geéiert, déi een Jubiläum gefeiert hunn oder och nach an déi wuel verdéngte Pensioun gaange sinn. Ech begréissen Iech op dëser op dëser Neijooschreceptioun vun der Mamer Gemeng fir d'Veräiner a fir d'Kommissiounen. Mir haten d'leschte Freideg hate mer heibannen eist Iessen fir d'Mataarbechterinnen an d'Mataarbechter vun eiser Gemeng. Dat selwecht hu mer traditionell mat enger Receptioun méindes owes, och als e klenge Merci fir déi vill, vill Aarbecht, déi Der iwwert d'ganzt Joer leescht. Mir hunn dëst Joer eng liicht kleng Gritzchen zougeluecht, soss hutt Der Iech ëmmer duerch d'Bréidercher Derduerch gebass. Abee, mir hu probéiert fir esou eng Aart, wéi se dat an der Stad maachen, Walking Dinner, also mir soen hei, Dir kritt z'iesse mee am Stoen. Et ass awer kal a waarm. Ech hoffen, dass et gutt ass an dass et Iech schmaacht. An mir hunn och gesot, dass se sollen ufänken, während deem wou ech schwätzen, well ech fänken och un hongereg ze ginn. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, soen ech Iech villmools Merci, well Dir sidd eigentlech déi dreiwend Kräften an enger Gemeng, déi, no haalt Iech gutt un, mëttlerweil 9.912 Awunner kennt op den éischte Januar vun dësem Joer. Et wäerten der elo schonns eng puer méi sinn. An dat verdeelt sech eigentlech ganz ongläichméisseg op déi 3 Uertschaften. Holzem, déi bleiwe bei ronn 750 Leit. D'Kap, do hu mer der mëttlerweil bal 1.800. An zu Mamer, do si mer bei 7.500 Leit. Dat geet och an der Regel an d'Luucht, soudass mer am Laf vun dem Joer wäerten déi Grenz vun den 10.000 Awunner iwwerschreiden. An dat wäerte mer dann och mat deemjéinegen, deen dann dee Glécklechen oder deen Onglécklechen ass, wäerte mer dat dann och feieren. Ech soen Iech Merci. Firwat? Mee well Dir eis eigentlech vum de Membere vum Gemengerot iwwer d'Vertrieder vun de Parteien, vun de Veräiner, vu virun allem de ville Leit, déi an de Gemengekommissiounen aktiv sinn, eis begleet an der Ëmsetzung vun den Ideeën, déi mer haten an der Schäfferotserklärung, déi mer lues a lues awer konkretiséieren. Duerfir kuerz e puer Wierder Grouss Schantercher, bah, déi wäerten dëst Joer ugoen. Dat hu mer zwee Joer geplangt. De wëlle Bau Roger, dat geet elo deemnächst un, Fréijor. Wat och ugaangen ass haut, dat ass de Chantier am Mamer Schlass. Also déi gréng Mamer.lu, dat waren déi lescht, déi gëschter an dem Schlass, sou wéi et war, hir Neijooschreceptioun haten. Ab haut sinn d'Aarbechten ugaangen. Mir hunn och esouguer versicht, de groussen Dësch vum Gemengerot ze recuperéieren an dee wäert Der deemnächst eng Kéier hei ënnen drënner fannen, well deen ass esou grouss, dass mer de Moment kuerzfristeg keng Raum fonnt hunn, wou mer dee konnten histellen. Wann ech beim Gemengerot sinn, déi, déi den nächste Sams-, nächste Méindeg an dann déi Deeg dono an de Gemengerot wëllen eng Kéier kommen, deen ass elo während engem Joer wou? Do uewen am Kinneksbond an deem grousse Sall, wou d'Konferenz ass vun dem Personnel enseignant. An dee Sall, well et si vill Veräinsvertrieder hei, dee wäert och genotzt ginn, fir déi Manifestatiounen, déi Der wäert an dem Laf vun dem Joer hunn, dat heescht, wat net zu Holzem ass, wat net op der Kap am Centre culturel ass, Generalversammlung oder soss, dat kënnt Der roueg hei uewen an dem grousse Sall vun der Primärschoul ofhalen. Wat fir ee Sall ass dat? Mee dat ass dee Sall, wou den Haaptwahlbüro dran ass. Ech mengen, dat wësst Der alleguerten, déi, déi wiele gaang sinn. Dat ass dee Sall. A mir halen och do de Gemengerot da fir d'éischt den nächste Méindeg of. Dat däerft iwwert dëst Joer sinn. Ech ginn dervun aus, dass mer am Dezember fäerdeg wäerte si mat deenen Aarbechten am Schlass an da leeft erëm alles normal. Mir hunn op der Kinneksbond hei wäert och dëst Joer ugoen. De Bau vun der Museksschoul, dat gëtt just hei um Parking virdrun, gëtt och e gréissere Chantier. De Fonctionnement vum Kinneksbond wäert awer doduerch net beanträchtegt ginn. An da fänke mer och am Hierscht viraussichtlech u mat dem Bau vun der Piscine, vun der Schoulpiscine um Réck vun der Primärschoul, dat heescht do, wou elo dee klengen Trainingsterrain ass. Do kënnt dann den, déi nei Schwämm gëtt déi gebaut. Op der Kap, do maache mer d'Renovatioun vun dem Festsall, virun allem d'Sanitärberäich. Mëttelfristeg, mee dat schwätze mer awer eng Kéier mat deene Kaper Leit of, kucke mer, wéi mer de gesamte Kulturkomplex op der Kap eng Kéier kënnen nei gestalten. Dat, wat mer op jidde Fall wäerten nei gestalten, dat ass an enger éischter Phas d'Galerie op der Kap. Déi ass elo 20 Joer do, fréiere Commis agricole. Hat mer seinerzäit kaaft beim Roger mat dem Lokalveräin fir 500.000 Frang, där aler Lëtzebuerger Frang. Et gesinn, dat ass e schéint Gebai a mir mussen dat awer moderniséieren, dass dat och fir weider Ausstellungen ëmmer fit bleift. An zu Holzem, ech gesinn, et sinn eng Rei Leit vun Holzem hei, déi wëssen dat, weist de Schanger dat ugekënnegt op dem Raclette's-Owend vun dem Holzemer Gesank. Samsde virun 8 Deeg. Dee gëtt nei gestallt, dee gëtt méi grouss gemaach. Dat ass och e gréissere Chantier, dat wäert daueren. Da wäerte mer och de Lokalbau zu Holzem maachen. Dat interesséiert d'Veräiner alleguerten. Dat kënnt mat enger grousser Parkplaz niewent de Kierfecht. Gesitt, dass mer villes op der Schinn hunn, wat och eng gutt Saach ass. An déi Schantercher, déi däerften eigentlech alleguerte fäerdeg sinn, géing ech soen, rechent bei engem grousse Chantier 30 Méint, kënnt Der also ausrechnen, dass dat Enn 22, uganks 23 wäert funktionéieren. Do wou ech hoffen, dass mer och deemnächst ukommen, Dat ass de Bau vun dem, op dem Parking Crocante, soe mir ëmmer, wou déi fréier Jean Mertz Schoul war. Do kënnt jo e Gebai vun der SNHBM mat Sozialwunnengen, ënnendrënner eng kleng Supperette. Abee, do hu mer eng leschten Hürd ze packen, dat ass déi, dass mer mat deem Nopeschgebai, dat heescht déi Residenz, déi do ass, dass mer do en Accord fannen, fir Pieuen anzeschloen. Wat ass Pieuen? Dat sinn eigentlech Verstäerker, well do kënnt jo e grouse Parking ënnendrënner. An ech hoffen, dass mer mat de Leit eens ginn, soss muss mer eng aner technesch Méiglechkeet sichen. Dat geet och, mee dat ass mat méi héije Käschte verbonn. Dat, wat mer nei maachen, Dat ass e Verwaltungsgebai. Do hu mer e flotte Projet op dem Park, op der Plaz, wou d'Bâtiment Jean Marx ass, dat heescht déi fréier Gemeng an d'Jugendhaus haut. Dat gëtt ee flott Gebai, modernt Gebai, wat sech do nahtlos ufächt. A mir kucken, dass mer während deenen Aarbechten, well da gëtt et enk mat de Parkplazen an dem Zentrum. dass mer de Parking op Schungeschten, dass mer dee mat enger Glattschicht, dass mer deen einfach e bësse provisoresch funktiounsfäeg maachen an deen erauszéien un dat Gebai, wat direkt un de Parking grenzt, wat an der Rue, wat ass dat, Rue du Marché ass, well dat huet d'Gemeng kaaft gehat. Dat rappt mer of, dat ass vis-à-vis vun der Madame Kinnek do, dat Haus. Dat hu mer kaaft an dat gëtt ofgerappt an do kréie mer dann nach e puer Parkplazen. A wou mer och nach Parkplaze provisoresch kréien, dat ass do, wou déi fréier Spillschoul an der Rue des Maximins war. Et ginn net vill Parkplazen, mee et kommen der awer bäi. Dir gesitt also, et wäert villes do am Ëmwandle sinn. Dann, ech maachen et kuerz, kënnt awer am Summer kënnt och Animatioun. Animatioun am Brill, dat sinn d'Datume fest, déi deele mer och den Nopere mat. An dëst Joer kënnt dat awer op enger gréisserer Envergure, also net, net, net déi grouss, net déi grouss Concerten, mee et kënnt bäi esou After Work Concerten, déi si ganz douce, vun hallwer siwe bis 8, soudass d'Leit net an hirer Owesrou gestéiert ginn. An da kënnt e groussen Ecran derbäi, wou d'Leit natierlech kënnen d'Europameeschterschaft am Futtball kucken, grad ewéi uschléissend och den Tour de France, well dat iwwerschneit sech. Mir sëtzen och an de Brill fir d'Veräinsvertrieder en Zelt, an dat wäerte mer dohinner sëtzen ab Mee. De Futtball wäert deen éischte sinn, deen am Mee do dran ass. An dat Zelt kënnt stoen, iwwerdeckt mat Buedem, alles wat d'Häerz begiert, do stoen, wou dat eisernt Monument steet, wou d'Seniorefeier war d'lescht Joer am Summer. An all déi Veräiner, déi hir Aktivitéiten u sech beim Schlass haten, déi kënne vun deem Zelt kënnen déi Gebrauch maachen. Dat gëtt och total équipéiert, well soss hu mer näischt am Zentrum, wou mer kënnen Fester ofhalen. Dat heescht awer, ass onofhängeg vun deem, wat op dem Parking vun der Croquante kënnt, dat grousst Zelt während awer 3 Woche just, an dat beherbergt d'Fête vun dem Benevolat, virun allem d'Fest vun National Feierdag mat Freedefeier do, ob mer dat nach eng Kéier Silvester mat all deene Mailen an alles wat ech krut, also jo, ech weess net ob mer nach Silvester eng Kéier autoriséieren. Op jidde Fall d'Freedefeier, National Feierdag gëtt esou oder esou ofgeschoss, da soe mer einfach et wier vu Professionellen. An dann hu mer och d'Vëloschampionnat während 4 Deeg an dat ass dee Weekend viru National Feierdag, also dat gëtt Hefteg a lusteg, mee do ass eppes lass an dir sidd jiddwereen alleguerten invitéiert. Ech wëll Iech zum Schluss, léif Veräinsvertrieder, Merci soen. Ee Merci hu mer Iech ginn, andeem mer virun allem d'Subsiden, mengen ech, notoresch ugepasst hunn. Dat wäert Der alleguerten op Äre Generalversammlungen deemnächst spieren. Dann soen ech och de Vertrieder an de Kommissioune villmools Merci. Mir si mëttlerweil bei ronn 300 Baugenehmegungen, déi ausgestallt gi pro Joer. Dat ass enorm. Dat ass elo net nëmme Residenzen, mee dat geet vum Gaardenhaus, ma dat war elo dat falscht Beispill, dat geet vun der Veranda bis, ech soen, zu enger Dall a bis zu villes aneres méi. An Dir gesitt och, ech weess dat, déi al Mamer soen, wat geschitt hei op der Areler Strooss? Jo, dat ass elo esou. Op der Areler Strooss, do ass autoriséiert ginn, an ech mengen, dat ass och richtig, an dat gëtt jo och richtegerweis vun der nationaler Politik gesot, mir mussen noverdichten am Zentrum vun den Uertschaften. Dat maache mer och Op der Areler Strooss. Dat gesäit natierlech elo während 3, 4 Joer e bësse sou wéi huel Zanten aus. Dir denkt, si méi héich Neibauten an dat anert si méi eeler, méi niddreg Bauten. Sinn awer iwwerzeegt, dass mer an absehbarer Zäit do eng Homogenitéit dra kréien an dann ass dat eigentlech déi Noverdichtung op der Areler Strooss mat Gebailechkeeten, déi contemporain sinn, dat heescht déi dëser Zäit ugepasst sinn an da gëtt dat eng flott Achs. An ech sinn och iwwerzeegt, dass een dat zesumme mam Stat hikritt, dass een do eng Allee ka maachen. An da soen ech Iech, da si ganz vill Leit, déi wäerte frou sinn, op der Areler Strooss ze sinn, well ech ginn d'Hoffnung net op, dass an den nächsten 10 Joer spéitstens den Tram och bis an eis an d'Gemeng wäert kommen, vläicht an enger éischter Phas bis bei den Tossebierg an dann doriwwer eraus bis op Mamer, op d'Héicht vun dem Scoutschalet. Mat der Kultur, do leeft dat richteg gutt. De Kulturzentrum, d'Kulturkommissioun mat dem Luc Feller maachen, mat senger ganzer Equipe maachen alles dat, wat ronderëmmer ass. D'Mobilitéit, wëll ech e Wuert derzou soen. D'Mobilitéit, dat ass eng Prioritéit. Vun dësem Schäfferot an ech menge vum ganze Gemengerot, mee bis datt déi Moossnamen, déi mer geplangt hunn, wou mer net eleng verantwortlech sinn, bis datt déi kënnen ëmgesat ginn, dat dauert, ee vun de Projet-pharen. An ech hoffe wierklech, datt mer do den Accord vun de staatleche Verwaltungen an och vun der Politik kréien, nämlech datt mer eng Vëlospist maachen, déi vun der Rue des Églantiers geet iwwert d'Faulbaach bis hei bei d'Spuerkeess, well dann hu mer nämlech, dass mer d'ganz Uertschaft Mamer kënne mat dem Lycée verbannen. Dat fannen ech perséinlech e ganz flotte Projet an ech hoffen, dass mer deen och kënnen esou schnell wéi méiglech ëmsëtzen. Sport, Kommissioun, gesitt, dass do villes leeft, grad ewéi bei vill anere Kommissiounen. An ech géing schléissen mat zwou Kommissiounen. Mir hunn mat dem politesche Wëlle vum ganze Schäffen a Gemengerot et fäerdeg bruecht, dass mer e Service à l'égalité des chances agestallt, agesat hunn, a mat enger spezieller Fachkraaft, an déi wäert de 15. Februar wäert déi hiren Job unhuelen, well mir hunn ganz vill Net-Lëtzebuerger bei eis an der Gemeng wunnen, dat si 50 Prozent. 50 Prozent vun de Leit, déi bei eis an der Gemeng wunnen, dat heescht bal 5.000 Leit, déi hunn Net-Lëtzebuerger Nationalitéit eleng. A mir wëlle gären, datt déi Communautéiten, dat geet vun de Griichen iwwer d'Spuenier, iwwer d'Fransousen, d'Belsch, d'Italiener, d'Portugisen an esou weider bis zu de Skandinavier, datt déi un dem Veräinsliewen deelhunn. A wann Dir am Summer, ob dat sonndes ass, ob dat samsdes ass, ob dat an der Woch ass, an de Brill gitt, Do héiert Der all d'Sproochen niewent Lëtzebuergesch an dat fannen ech extrem flott. A fir dat nach ze verstäerken, hu mer e Service à l'inclusion och virgesinn an eng éischt gréisser Aktivitéit, wou Der alleguerte elo schonns invitéiert sinn, dat ass den 21. Juni mat enger Fête à l'inclusion, déi wäert am Mamer Brill sinn. Dat ass esou e bëssen eppes wéi d'Fête des Nations bis. Mee dat geet ënnert der Opsiicht vun der Gemeng dës Kéier an ech sinn iwwerzeegt, dass dat e ganz flott Fest gëtt. Dir Dammen an Dir Hären, e flott Fest sollt och haut den Owend fir Iech sinn. Fir Iessen a Gedrénks ass gesuergt an ech wëll ofschléissend Merci soe virun allem dem Roger Negri, dem Marcel Schmit als zoustänneg Schäffen, well ouni si géing de Betrib hei mat Sécherheet net lafen, awer och dem Gemengerot. Ech hunn dat e Freideg gesot, ech sinn esou richteg frou dodriwwer, dass mer et fäerdeg bruecht hunn, déi grouss Investitiounsprojete vun dëser Zäit vun dëser Legislatur, dat wäert wäit iwwer 100 Milliounen Euro goen, dass mer déi méirendeels eestëmmeg am Gemengerot gestëmmt hunn a jiddwereen huet duerfir säi Mérite. An ech soen och vun dëser Plaz nach eng Kéier der gesamter Oppositioun ausdrécklech Merci. Mir hu mol kontrovers Diskussioun, mir fannen ëmmer e gemeinsamen Nenner. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, Prost neit Joer, alles Guddes, dat wat Dir Iech wënscht, Gesondheet fir Iech, Är Famillen an dass all Är Wënsch an Erfëllung ginn. Duerfir alles Guddes, Prost neit Jor a gudden Appetit. Merci fir d'Nolauschteren. De Laurent Majerus ass Sekretär vun der Mobilitéitskommissioun hei zu Mamer. Wat kann ee sech ënnert der Aarbecht vun esou enger Kommissioun iwwerhaapt virstellen? Majo, mir als Mobilitéitskommissioun, mir hunn 12 Memberen a mir ginn eigentlech ëmmer e professionellen Avis of iwwer all Mobilitéitsprojet, dee kënnt oder deen agaangen ass, esou datt mer dem Schäfferot eigentlech eisen Avis kënne ginn, fir datt si déi richteg Decisioun herno kënnen huelen. D'Lydia Bintner ass Presidentin vun der Croix-Rouge-Sektioun hei zu Mamer. Wat sinn d'Aktivitéite vun der Croix-Rouge eigentlech hei an dëser Gemeng? Oh, déi si ganz villfälteg. Mir hunn esou jett ze dinn am Joer. Bon, dat déi gréisst Aktivitéit ass am Abrëll d'Quête. Awer mir hunn elo zum Beispill den éischte Februar e Lampionsiessen am Brill am Park. Also mir haten elo en Almhüttenfest, mir hunn Chrëschtmaart, ma mir hu ganz vill Aktivitéiten, wou mer versichen och Geld ze kréien. Mir sammele jo fir déi Leit, déi et brauchen an mir hunn eng Rei Benevollen, déi do dobei sinn an och fir d'Quête, do ass esou munches verlaangt, do sinn der ganz vill dobei a mer hoffen, dass dat och dës Joer erëm ganz gutt leeft an dass d'Bierger alleguerte vill, vill spenden. Mir stinn hei mam President vun de Mamer Wiselen. Wat sinn d'Aktivitéite vun de Mamer Wiselen eigentlech hei zu Mamer? Mäin Numm ass Sassel Christian. Mär maachen de ganzen fir d'Jugend. Mär gi mat der Jugend an de Bësch an mär maachen och Campen mat hinnen. Mir hunn elo en Ouschtercamp, mir hunn e grousse Camp a mer maachen all aner Weekend dat fir de Kanner am Fong d'Natur méi bäizebréngen. Firwat ass Scoutissem hautdesdaags dann iwwerhaapt nach wichteg? Majo, dat ass wichteg, dass den d'Kanner mol erëm d'Natur erëm kenneléieren, well vill Kanner guer net méi wëssen, vu wou kënnt d'Mëllech hier, wat wat lieft am am Bësch, an dat wësse vill Kanner haut net méi. Den Tom Lentz ass President vun der HGM. Also, wat heescht HGM? HGM heescht Harmonie Gemeng Mamer. A wat maacht Dir eigentlech? Musek haaptsächlech. Wéi e Genre? Blosmusek, Harmonie, Blosmusek, jo, mat enger Besetzung vun, wat si mer, 50 Leit. An jo, mir hunn elo den 18. hu mer Galaconcert, nächste Samsden, an jo, mir sinn gutt am Prouwen do, jo. Wéi steet der mam Nowuess? Bei eis Nowuess ass ganz gutt. Mir hunn do eng ganz kompetent Jugenddirigentin, d'Cathy Pica aus der Militärmusek an och de Patrick Wilhelm, deen huet d'Minimusek u sech, wou d'Leit oder d'Kanner, déi zwee Joer Musek maachen, scho kënnen an en Ensemble erakommen an eben do schonn Erfarung an engem Ensemble sammelen. D'HGM huet jo eng ganz laang Traditioun hei zu Mamer an dat soll warscheinlech esou an der Zukunft och nach weidergoen, nach e puer 100 Joer. Ma et wär ze hoffen. Ech hoffen, 100 Joer kréien ech net méi mat, mee ech hoffen, datt nach vill Joer derbäi komme wäerte, jo. D'Germaine Steinmetz ass Keessière vun de Fraen a Mammen zu Holzem an ech wollt mol vun Iech wëssen, wat sinn d'Aktivitéiten eigentlech vun de Fraen a Mammen? Zu Holzem? Majo, also fir d'éischt representéiere mer emol d'Fraen vun Holzem an d'Mammen an dann schaffe mer emol e bësselchen an der Kierch ass et jo och, datt mer aktiv sinn do esouwäit wéi méiglech, datt mer do d'Rëschten an der Kierch man. Mee mir sinn awer och aktiv dobaussen op dem, also am Festsall. wou mer dann am Jar och fir d'Kraider aus dem aus dem Feld an op de an de Gäert, wou mer dat dann och e Wësch maache fir de véierzéngten, fofzéngten August an dann och am Laf vum Jar, do wou mer gebraucht ginn, se mer och alt do. An dann am am Enn vum Mount, vum Jar, entschëllegt, Am November hu mer jo dann de Bazar, wou mer awer dat, wat mer erakréien, wat mer dann och fir fir e gudden Zweck ginn, wéi d'Jar zum Beispill war et fir déi Leit, déi am Fong geholl an d'Nout gefall waren zu Käerjeng, do hu mer de Wësch gespent. An dat waren awer 1.000 Euro ouni eppes ze froen. Mir hunn se dohinner gesat, dat war op fräiwëlleger Basis. An, jo, an dann déi Aktivitéite vum Basar, wat mer do erakréien, dat geet dann och alt erëm Leit, déi an der Nout sinn oder wéi d'Sia war fir Médecins du Monde. Also mir maachen näischt méi fir eis selwer a mir si frou fir déi Leit, déi dat och bëssen interesséiert, dass si och e bastelen derbäi. An et ass och schéi, wann ee beienee kënnt an et hëlleft een deem aneren oder Kachrezepter austauschen oder egal wéi, vun de Blummen oder an de Gäert. Mir hunn ëmmer, ëmmer genuch fir ze schwätzen. A wou een deem aneren dann am Liewen och e bësse weiderhëlleft. Kulturell loosse mer dës Emissioun auskléngen. D'Chorale vu Mamer a Capellen ginn all Joers am Dezember e Wanterconcert zum Beschten. Hei elo en Ausschnëtt vun der Chorale vu Capellen. Dëst wor eis Emissioun vum Februar 2020. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an ginn iech wéi gewinnt an zwou Wochen nees Rendez-vous.